Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalámu aláikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja Mongolbar, 11 tarík Julai 2023. Aijjar hóboror surhí. ICC toiyari Rohingya jenosaidor bisar. Arkan State fulic militari ferecone zimmai adai gorónot. Arkan State tuána hámlat decóitta maincór biyaramor hálot. Malaysia de ICR or modot Rohingyar mamela hól goríbar. NUG r hókumotor toiyari Rohingyare cántir torof Borma loi zaibar hálot. Amerikanor hókumotor hámla ISIS zimmadaror moutor hálot. Europe Union Amerikanor ferecani Bangladecor razar búthor hálot. Uttor Koriyar dómki Amerikanor hókumotor plane falaibor. Aijjar hóboror kúlasa. ICC International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan duibaror Bangladecót sófor goijjé dé ibár modé Bangladecór hókumotor Prime Minister Sheikh Hasina de hókumotor minister ókkollói boithókot mocora goijjé dé ibár modé Rohingyar kemor hálotore saiyóna, Rohingyar uore soillé dé zulumor hálotore sóbut ókkol talac gorí loiyóna muúmikká Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibó dé héndilla torika loi muúmikká bóracar uore ham gorí zaibor asé buliyó ICC zimmadaror torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna Bangladecór hókumote yó ICC loiyóna miliyóna Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla ham gorí aiyér dé yíanot Bangladecór hókumotore becá-becí cúkuriyagán adai goijjé ICC r zimmadaror torfóttun. Aró fúañtiyóna muúmikká Rohingya ókkoloré cántir torof rakíbolla de héfazoti entezam loi Bormar bútore wafes dibolla buli ICC r torfóttun fura zimma loiyóna diyan di ham gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé ICC report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror modé Bormar hókumotor fulic edde BGB ókkolottún Mongdo cóoror modé muúmikká 5 bosóror uore foijjonto zimma adai gorá foribó buliyó Military Council or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna guzori giyé dé thaimor modé Mongdo cóoror modé 2 bosóror uore foijjonto zimma adai gorá forileyó muúmikká 5 bosóror uore foijjonto ham gorí za foribó hoiyé dé yíanor uore fulic edde BGB ókkole becá-becí ferecani edde Bormar hókumotor uore enzamo diyé dé yían zana giyé. ARSA r torfóttun 2017 or modé Rohingyare jenosaid goijjé dé héndilla sóbut ókkol mitháibolla kucíc gorér buliyó héndilla Mongdo cóoror bútottun decóitta maincé elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Myanmar military chief e din bodin Arkan State Aikkafor modé sófor goijjé dé yíanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé hon hálotor uore sófor goijjé yían sáf gorí zani nofailleyó Arkanor bútore cyclone tuánor zoriya luksán óiye dé héndilla manúic ókkolor de rasta gára baní dibar uore mocora goríbolla sófor goijjé dé héndilla hálotot dehá zar buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar BNA report. Myanmar Arkan State lóti cúru gorí oinno cóor ókkolor modé becá-becí cyclone tuánor zoriya luksán óiye dé héndilla manúic ókkolottún muúmikká hána fina loi modot loiyóna dabai ocúd loi duk fadde yíanor fúañtiyóna ehónor thaimor bútore Rathedaung cóor lóti cúru gorí oinno cóor ókkolor modé yó gura fuain edde boc óiye dé héndilla manúic ókkolottún din bodin malaria biyaram edde oinno aró becá-becí biyaram ókkol loi mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna guzori giyé dé thaimor modé International Committee Red Cross or daittor hóttun modot goríleyó ehónor thaimor modé ICR or torfóttun honó modot gorédde héndilla nái dé yíanor fúañtiyóna Arkanor bútore asé dé Rohingya lóti cúru gorína Rakhine edde oinno minority ókkoló becá-becí biyaram loi duk fadde yíanor fúañti manúic ókkol hospitalor modé tuliyó dabai ocúd goitté thiañ foicá loiyó becá-becí dukkór hálotor modé asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé VOA report. Myanmar NUG President Duwa Lashi hókumotor Ministry Human Rights High Commissioner torfóttun mumikká Rohingya refugee ókkol Bangladecór modé asé dé ítararé cántir torof gorí izzotor sáñte saádde hé mutafek basíyona mumikká Bormár modé loizaibóu bóliyo NUG r hókumotor torfóttun Human Rights Council or modé aziya elan goijjé dé yíanor fúañti. Military ye Bormár bútore 2021 ot power coup gorí zulúm gorí aiyé dé íinoré zoldi rukíbolla dé, military ókkolor business ore dé tatallukor uore bon goríbolla dé, military ore sáza dibolla bóliyo NUG ministry r torfóttun aziya statement or modé elan goijjé dé yíanor fúañti. Mumikká Rohingyar uore diyan diyóre cántir torof gorí Bormár bútore hálot sóiyi ódde óile loizaibólla toiyari loibóu bóliyo NUG r torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Yían óiye dé NUG r report. Malaysiar hókumotor Deputy Secretary General Service Management Ministry Foreign Affairs Datuk Seri Abdul Rahman dé Bangladecór hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen loiyóna boithókot mocora goijjé dé íbar modé Bormár hókumotor zulúm hái Bangladecót toitta sáhara loiyé dé ítararé mumikká cántir torof mafelaré hól goríyena Bormár bútore wafes dibolla bóli Malaysiar hókumotor torfóttun modot gorí zaibóu bóliyo Bangladecór ministry re elan goijjé dé yíanor fúañti. Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen dé International Committee Red Cross or ICR or zimmadar Missus Agnes loiyóna boithókot mocora goijjé dé íbar modé Rohingya ókkoloré hefazoti intezam loi cántir torof gorí nizor decót Bormár bútore wafes dibolla bóli Bangladecór hókumotoré modot gorí zaibóu dé yíanor fúañti. Rohingyar uore modot gorí aiyé dé yíanor uore yó Bangladecór hókumotoré yó becá-becí cúkuriya gán adai goijjé ICR or zimmadar torfóttun. Yían óiye dé ministry report. Bangladecót aiyé dé decór razar Prime Minister búthor uore Awami League dé BNP r bútore din bodin perecani bari aiyé dé yíanor fúañti BNP re hórtal gorónot becá-becí Awami League or torfóttun mojburor sáñte goródde yíanor fúañti mumikká hórtal goródde óile BNP r uore Awami League or dhaáñr torfóttun hámla ókkol gorít fare dé yíanor fúañti mumikká cántir torof gorí decór razar búthoré goríbolla bóli European Union or Ambassador Mister Charles dé Americanor President Joe Biden or hókumotor torfóttu yó Bangladecór bútore cántir torof bút gorí zaibolla aros goijjé dé yíanor fúañti. Mumikká kún hórabi barabari yíanor uore yó becá-becí perecani zahér gorédde yíanor fúañti. Ar sáidor torfóttun Awami League or torfóttu honó sáidor modé BNP loi hotá hoibólla toiyarit nái bóli yó Awami League or Law State Minister Mister Enamul Hok or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti. Mumikká mojburan hórtal gora foribóu bóli yó BNP Secretary General Fakhrul Islam or torfóttun hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. American dé Uttor Koriyar bútore din bodin larár perecani bari aiyé dé yíanor fúañti Americanor hókumotor jasus hawai jahaz plane Uttor Koriyar modé gólodde óile mumikká mariyóna félai di zaibóu bóli yó Uttor Koriyar President Kim Jong Un or torfóttun Americanor President Joe Biden or hókumotoré mozbutor sáñte dómki diyé dé yíanor fúañti mumikká aró becá-becí ehónor thaimor modé Uttor Koriyar loiyóna ducconi torika loi mukabela goródde óile fura duniyar decór cántir uore luksán foóñsit fare bóli yó Uttor Koriyar bútottin nam nohoiyá ekzone hoiyé dé yían zana giyé. Ehónor thaimor modé Doun Koriyar dé American loiyóna larái training dedde yíanor fúañti Doun Koriyar sáidor doriyar modé Americanor torfóttun nuclear loizai dé héndilla fanir bútottun sole dé submarine ainné dé hálotor uore yó Uttor Koriyar torfóttun Americanor hókumotoré hosór bon diyé dé yíanor fúañti mumikká Americanor torfóttun Uttor Koriyar modé gólibolla kucíc gorédde óile plane loiyóna zoldi félai dibou bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Uttor Koriya US report. Amerikanor hókumotor military chief Mister Michael Kurilla torfóttun Siriyar modé asé dé ISIr zimmadar ekzonoré Amerikanor hókumotor háwai jáhaz loi hámla goríyone mari félaiyé buliyó Amerikanor torfóttun kanuni elan goijjé dé yíanor fúañtiyone mara háiye dé íbar nam óiye dé Osama al-Muhajir buliyó Amerikanor torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Mumkin Siriyar modé ISIr takot din bodin homi aiyér dé yíanor fúañtiyone mumkin hótom gorí zaibolla buli Amerikanor torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibo buliyó military chifor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañti aró becá beci mumkin technical loiyóne hámla gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.